I mester menshoná ku e sindikato ABV ta representá trahadónan di e kasnan di ansiano desde òktober aña pasá, pues apenas sinku luna pasá kuminsá defendé nan interes. Pa e sindikato lokual ta sosodiendo den e fundashon ta inaseptabel i ta mashá kontentu ku gobièrnu a invitá nan pa e reunion urgente aki pa buska solushon permanente pa e forma antikuá kon ta manehando e organisashon ku ta dependé kasi 100% di supsidio di gobièrnu. Tambe komo sindikato tin e mesun ponensia aki ku e statut aki no ta a base di un bon gobernashon, dus e ta hermetikamente será, no solamente pa gobièrnu, pa sindikato tambe, pasobra nos konosé e modelo di tripartit, unda bo tin un representante di sindikato, bo tin representante di unidat di trabou i bo tin bo kroonledennan. Dus nos tambe ke ta boga pa tin un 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 kon ta bisa un maneho mas habrí i mas transparente. Esei ta unu. Di dos, E problema di Saba ta un problema di añasnan anterior y mi tin cu bisa si cu apenas nos como sindicato tin desde october nos ta den Saba, nos tin cuatro luna practicamente di Saba y nos ta un sindicato echt di cuida di zorg, nos sa kico ta di come y di bebe di zorg y nos tambe ta boga pa e calidad ta di un miho calidad y pa nos grandinan word trata y haya su calidad mende debe ser y tambe e trahadonan si bo ke duna bo ke pone bo grandi central bo tin cu duna bo trahadónan tambe espasio i duna nan e material i duna nan e tur e toolsnan pa nan por ehersé nan trabou manera debe ser. I mi tin ku lamentá ku e ambiente, e sfeer mes den Saba no ta muchu di gaba. Tin un disgusto hopi grandi entre e trahadónan, e forma kon nan ta wòrdu tratá, e forma dictatorial, pero mi ta komprondé pakiko e forma ta asina, paso mi sinta ku Raad van Toezicht e aktitut arogante di voorzitter di Raad van Toezicht y cu ta worde sostene pa su otro miembronan di Raad, cu ta bay bek pa directeur y asina e management team tambe ta haya mesun forma y asina e tratadonan ta worde trata. E sindicato a organisa un accion e siman aki y no ta descarta mas accion si e Hunta di Supervision no recapacita y cambia nan forma di traha y maneha e casnan di anciano riba nos isla.